Lamsogo North East Tripura channel o ang nongni logi tongo Gracie, tini ni Kokborok koktwmarok wngkha. Purbo Pilak TRPC colony o khungsa nukhungni no khorokthamni mangkwthwi mankha. Purbo Pilak TRPC colony o khungsa nukhungni no khorokthamni mangkwthwi mankha. Patimungni koktwma rwgwi saimankha, tangsalo Debdaro Phari thanao kaisa koktwma sogwikha Purbo Pilak Noboram Parani TRPC colony o khungsa nokni belai no bahai hamya phai tongkha hinwi. Koktwma manwi patima thaio thangwi soikha police. Police patima thaio thangwi nugwi mankha kaisa nok bisingo khoroknwini tansujak bwsak tei khoroksa khai khatijak mangkwthwi kotok sorjak khai. Police forensic team tei magistrate no logio twlangwi mangkwthwino postmortem ni bagwi twlang thangjakha. O patimungno twi koktwma thumnairokni bwskango phai sakha, khachijak khai tongjak borokni bini bihik tei bini bwsano da bai tanwi butharwi ulobo thwinani langma chongwi naharkha hinwi. Police cheri nai tongo, cheri naimani yagulo tei mangkwthwi postmortem khlaijakmani yagulo saimanai srai srai khe. Khachijak tongnaini mung Bironto Tripura tei khoroknwini mung wngkha Bironto Tripurani bihik Shyama Tripura tei bini umor 3ni sajwk Alisha Tripura. Omtwi hai kirima sinsa patimungni koktwma manwi police ni logi logi BJP ni monjot kochoma Ajoy Reang tei patima thaio thangwi patimungno kaham khe cheri nainani bagwi sanmung sankha. O patimungno twiwi amchai gwnangwi belaino hikma chalaijak. Bureau Report, North East Tripura. এটাই জানি না, আমি এখানে আরেক জায়গা পাড়া। শুনছি যে আমার খালা তো মানে দরজা, মানে ঘর টর যে বাঁধছে, মানে কতদিন অবধি দরজা বন্ধ ছিল? জানি না আমি কতদিন হয়েছে। মানে শুক্রবার রাতের দিকে ওই আমার শ্বশুর বাড়ি, আমার বাড়ি যে আছে, তো মানে নাতি লগে কথা বলছে। আচ্ছা। এই সময় তো মানে কি, কিছু ঘটনা কথা। তা আপনি কোন সময় শুনছেন? সমস্যা নেই। আজকে। কতজন আছে তারা ঘরে? তিনজন। নাম কি তারার? তারা যে বিরন পাতিল। আর যে বাকি দুজন আছে, তারার নাম? তার বউর নাম সাইদুল আক্তার। আরেকজন? মায়ার নাম হলো এলিসা। এটা কোন জায়গা? ইয়ার দেওয়ানপাড়া টিআরপিসি। তা আপনার এখন কি মনে হইতেছে? মানে ঘটনাটা কিতা হইছে বলে মনে হইতেছে? জানি না। বাড়ি তো অনেক, আমার তো দূরে। তা আপনার কি এটা কি সুইসাইড মনে হইতেছে না মার্ডার মনে হইতেছে? Wak salam kya Sukurbar o. Halai bo Sukurbar wak lam kya so bo 11,000, 11,500 bai, 11,000 bai, 11,500 bai la do. Halai so la poro thaha nogo. Rang thik jaha kam koro, au basa bo kam koro, bumo bo kam koro. Halai rang thik jaha, halai so halai wak kha, halai gari bai kai thaha. Muha ujak kya. Si honi, honi bo ai la halai ta khai thai. Si phung halai dor thung jak ya ko. Bobi tang bai phung sui jak ko, sui jak ya. Sui jak, sui jak la bo no mere sui jak. তার নাম কিতা? সাইনা। কতজন আছে তারা? Boma to tinjon. Maya ekjon. Tara bo wabo basa thama. Basa khe tongo 3.5 bosor. জানে না তো। এটা তার নাম কিতা? বিরন্ত। কতজন আছে তারা? তিনজন। তিনজন, তিনজন। তারপরে? মায়া একজন। ভাই আছে। তো ঘরের মধ্যে আছে? ঘরের মধ্যে আছে। তিনজন আছে। তা আপনার ঘটনাটা কিভাবে জানছেন? জানি না। তার আউটপোস্টে একটা ইনফরমেশন আসে যে নবরাম পাড়াতে একটা ঘর বন্ধ অবস্থায় রয়েছে এবং দুর্গন্ধ আসছে। অ্যাকর্ডিংলি, ওসি এবং আমরা এবং forensic team, executive magistrate সহ এখানে আসি এবং আমরা ভিডিওগ্রাফি, দরজাটা খুলি, একজনকে অবস্থায় দেখতে পাওয়া যায়, আর দুজনকে গলা কাটা অবস্থায় পাওয়া যায়। স্যার, যে ব্যক্তিকে ঝুলন্ত অবস্থায় দেখা যায় ওনার নাম আর যাদের গলা কাটা অবস্থায় দেখা যায় ওদের নাম? ঝুলন্ত অবস্থায় রয়েছে বিরন্ত ত্রিপুরা, আর হচ্ছে ওনার স্যার, এটা কি, এটা আপনাদের দেখার পর কি মনে হচ্ছে? এটা কি সুইসাইড না মার্ডার? প্রাথমিক তদন্তে তো বোঝা যাচ্ছে যে স্ত্রী সন্তানকে যেভাবে গলা কাটা হয়েছে, বাকি আমাদের ইনভেস্টিগেশন চলছে। স্যার, এই জায়গাটার নাম কি? Tangsalo kaisa kokchap panda khlaijakha TTAADC ni bwkhaktwi. Tangsalo kaisa kokchap panda khlaijakha TTAADC ni bwkhaktwi. Koktwma thumnairokni bwskango phai sakha, 11 September salmario Tripura Hum Scheme ni bwkhaktwi auto ni bagwi apply khlainairokno diporni damchini tama jorao Khumpui thwng nokhlao kaisa pandani bisingtwi borokno auto bakjaknai. O salni pandao manjagwi nai Bubagra Pradyut Bikram Manikya Debbarma, CEM Purno Chandra Jamatia, TTAADC ni joto EM, MDC, MLA rok bo manjaknai hini sawi khnarikha. Bureau Report, North East Tripura. Belai khe hambai joto press media friends rokno. Tini chwng TTAADC ni wngwi kaisa koktwma kaham sakhlainani bagwi koktwma thumnairokno kobok laijak. Bwskang 11 tarik, Budbar din kwlaiwi, 12ta tamani jorao Khumpui Academy ni thwng nokhlao kaisa program ni bisingtwi Tipra Hum Auto Loan distribution khaijaknai. O jagao chini Maharaja bo tongnai, tei bo chini ADC ni chairman, joto EMs, joto MDC, chini MLA, chini minister rok bo tongnai. Tei bo chini ARC ni member borom gwnang BK sir, bo bo tongnai. Tei bo kwbangma dignitaries rok tongnai. Tini o jagao jara Tipra Hum Auto Loan apply khaijak rokno media ni bisingtwi sakhlainani bagwino tei lukurokno sirwnani bagwino kaisa kokthum panda o chwng manjakha chini borom gwnang EM Komol Koloi, tei bo chini EM rok tongni tongmani, borokni joto janija samungni bagwi tongmaniya. Hinkhe chwng 11 tarik, 12ta tamani jorao program chengjaknai. Tini notification ni bisingtwi tini sarwi o 215 jona auto apply khainai, almost 520. Borokni jotono motamuti rang deposit khaijak, bank o clearance wngya kho. Hani bagwi chwng phase wise auto loan rwsinai hwnwi decision manakha. Chwng uansukha jotono ekloge 600 ta auto rwnai hwnwi. Application bo kwlaikha, almost 1100 application kwlaikha. Boni bisingo CIBIL score jara kajak borok 930 jona CIBIL score kakha. Bad baki 1100 jonani bisingo bad baki prai 200 jona borok CIBIL score kwlokliya, bank ni report ni mutabek. Gramin Bank borok CIBIL score check khairo. A jagao 930 jonani CIBIL score kwlaikha. First stage o chwng rokha 587 list. Borokno daiti daiti rang margin money deposit khaidi hwnwi. Hinkhe 587 ni bisingo kwbangma lukurok, kwbangma beneficiary rok borokni margin money roi manliya timely. Hinkhe chwng haino hai ma sakhlai phikha je jehetu 587 beneficiary ni bisingo ordek ni besi borok beneficiary rok margin money roi manliya. Hani bagwi chwng je CIBIL score qualified 930 jonano chwng chance rokha JDU ni bisingtwi rang deposit khaini bagwi first come first serve khlai najaknai hwnwi. Tarpore bo je beneficiary ni bisingo CIBIL score qualified rok borok timely rang deposit khai manliya. Jara deposit khainai, roughly 500 jona deposit khaikha. O deposit khainani bisingo bo third party ni bising kebo ba deposit khaikha, nini online ching deposit khaikha, cash deposit roi roi bank branch o bumung suiliya rok wngkha. Omo hai khe bank bo identify khaimaliya wngkha je beneficiary rok bank o borokni margin money deposit khainai rokno. Hingkhe tini sik jora banks rok 335 borok sanction khaiwi already Mohindra no borok list rohorla. Hingkhe Mohindra no list rohorphuru Mohindra songbo borok registration khainani bagwi samung chatiyok kha. Phiyaba oro jaga kwbangma no bumung similar tongmani bagwi, bumung similar bumungni bagwi borok bo haino registration pairwi maliya. Tei kaisa problem tongo, chini je beneficiary rokni bisingo registration khainani hinkhe borok document haino hai Mohindra company o submit khaini nangphio. Hingkhe oro jaga Aadhaar card, PAN card rokni nango, borokni OTP share khaini nango. Hingkhe kwbangma beneficiary rok borokni OTP Mohindra no roholyani bagwi borokni registration wngya wngwi tongkha. Hani bagwi chwng decision nakha je 11 tarigo je Mohindra company ni register wngjak borokno chwng first phase rogra sinai. Hingkhe 215 jona first phase borokni already registration complete wng thangkha. Borokno chwng 11 tarigo 215 jonani list, list bo chwng tini notification ni bisingtwi jotono list phunugwi rwnai. Jara list gwnang, borok si o dino auto manai. Deposit khaijak margin money prai 500 jona bank o deposit khai ha. Chwng tabuk 11 tarigo oro Khumpui Academy bwskango bubagrani yaktwi chini CM sir, chini chairman, chini Bijoy Rangkhol sir, borokni yaktwi chwng first lot chwng rwna thangwi tongo. Obo tini sarikni simi no chini TTAADC ni website o portal o o list tikhlai rwjaknai. Khe jara jara norok already bank o loan sanction wngjak, loan sanction ni je copy, original copy twiwi ma phainai kintu. Original copy twi phaikha khe norokno on the spot oro o jaga o no norokni insurance bo ready tongnai, norokni registration, temporary registration, registration permanent wngkha khe permanent registration mannai, permanent wngya khe temporary registration auto ni manwi thangnai. Obo hwnkhe 215 jona. Ar o loan obo chini jotoni se khakamani, chwng uansukmani tei chini joto mane tamo hinai khatunglaimani. Tabuk se jora Tripura o aswk quantity, 600 quantity loan ek loge, o hai khe kebo ri simani rajya sarkar phano se aswk kwbangma loan ri mani ya. Bubagrani chatiyokmung bai chini CM sir, chwng joto chatiyokmung bai chwng khakra khe tonglaikhe chwng 600 ta auto rinani hinwi uansuk naimani. Hinkhe chwng taising CM sir jotono sabaikha je obo nathani o bwswk jona CIBIL score je kanai, CIBIL score kakha, rang rwkha, bank o thangkha, aboni pore phano kisu kisu beneficiary rokni tamo wngkha boni bank o loan rok tongmani bagwi KYC loan rok tong hwnwi baksa baksa khe kwbangma problem wngwi tongo. Hinkhe abo norok bank o jogajog khaidi, borok phone khai horlaio. Khe kwbangma no sai tongo rang ribaikha, wngkha bophuru auto mansinai, auto to chwng 11 tarikh no risinai, 11 tarikh ni 12 tarikh, 12 ta tamphuru risinai. Hinkhe khe je oro bumung kwrwi rok, norok bo mannai, norokni process wngwi tongo. Chwng 215 ni adino rwnai hwnwi hinkhe o list ni bisingo jara auto borok phaikha kheno sanai. Second lot daktino chwng khainai within ek sapta ni bisingo no chwng second lot bo haino release khainani chesta khainai. Chini naharmung tamo dakti dakti 600 ta rwnani. Maharaja teibo sai tongo, teibo norokno ri mankha hinkhe teibo 600 ta rwnani chatiyok hinkhe chwng swkang 600 ta no rwlai nai. Aboni bagwi hinkhe belai khe chini TTAADC ni puila aswk loan kwbangma chwng rwna hwnlaikha. O loan first chini kotor kaisa, chini holistic kaisa project, obono chini media rok, chini joto buma bupha rok, chini joto kha gwnang takhuk tei luku rok khatungjaklai tongnai, chini bekar rok bahai khe at least 600 jona auto mankha hinkhe 600 jona ni nukhungno chati chwng sitwng, 600 jona nukhungno kisale masa masa income phaisitwng. Chwng swngwi naikha, o tabo Mahindra ni auto chaloknai ba kwbangmani auto chalok e-rickshaw, chaloknairok bwswk ajiman, baksa khe so maso 21,000 mano, baksa khe 15,000 mano, baksa khe so 12,000 mano, baksa so kebo kebo 35,000 porjonto se maso ajiman rok ni song khe chwng khakao ekta margin money norok o auto chalawi loan bo recovery khainai, loan mas, sala nini 200 taka hai loan kwlaio, bo maso 6,000 hai kwlaio, hwnkhe khe jodi nwng ba 10,000 maso income khai phano nini electric obo to thok dana nangya, electric nini nogo no nini charging point tongnai, hwnkhe chini bekar rok chini bubagrani netritwe chini Tipra Mothani chatiyokmung bai chini ADC ni haphangni chatiyokmung bai 600 jona lukurokni nukhungo chwng ri chati chwng ri mankha khe chini haphang phaimani success, chini Maharaja naharmung success, chwng joto chini CM saheb, chwng joto chini Tiprasa rokno chwng arthik bhabe bo kaham khe tisai tlang thangni phai chwng obo kaisa chubamung wngna kha khaio. Norok swngmung tongkhe chini CM saheb no swngmung. Bisi 40ni yagulo hasteni montri okra Doctor Manik Sahani saktharma bai Gurkha Bosti amchaini CBI habanok uklokni lama swnamna chengjakha. Rajakhor Agulini Gurkha Bosti amchaini CBI habanokni uklokni lama swnamnani chengwi bisi 40ni yagulo lukurokni khao muchungmano supungwi rikha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. CPIM ni jorani simino o lama swnamnani bagwi sanmung tongmani tongkosong lukurokni waire wai sanlai phano swnamwi rijakliya. Yagulo hasteni montri okra Doctor Manik Sahani mokolo kwlaiwi swnamnani chengjakha o lamarok. O lama swnambai hwnkhe sai sai borokrok laisunani jwngjal wnglak tei rwngsrwngnairokbo kaham khe rwngnogo thangwi manlaisinai hinwi kha sranglaijak o amchaini lukurok. 30-40 বছর ধইরা খুব কষ্ট কইরা চলতাছি। আমরা দাবি 30-40 বছর থেকে এই হইতাছে, আইতাছে, হইয়া গেছে গা, পয়সা মানে টাকা স্যাংশন হয়ে গেছে, এডি শুইনা আইতাছি। করতে করতে এইবার দেখলাম যে কিছু কাজ আরম্ভ হইছে। এই মতে আমরা যার যত লাগে জাগাও ছাইড়া দিতাছি, কেউই মানা করতাছি না। এখন হঠাৎ কইরা মানে এই এতটুকু আইয়া আবার রাস্তাটা বন্ধ হয়ে গেল গা। শুনলাম বৃষ্টির লিগা নাকি তারা করতে পারতাছে না, এতটুকুই শুনলাম। কিন্তু এখান থেকে আরো ওইদিকে যাইবো শুনতাছি আর কি। তো এই রাস্তাটা হইলে আমরার অনেকেই সুবিধা হইব। আমরা আগে অনেক কষ্ট করে চলছি, তো এখন যদি তাড়াতাড়ি রাস্তাটা আবার আরম্ভ করে, ইডি কইতাছি। রাস্তাটার জন্য এই ওয়ালটা খুব দরকার। হ্যাঁ। এই ওয়ালটার যদি না থাকতো তাহলে কি হতো? কি হতো? আর রাস্তা ভাঙতে ভাঙতেই তো আমার ঘর তো এইটা, এখানে যাইতো গা, আমার বাড়ি ঘরও ভাঙিয়া যেত গা তখন। হ্যাঁ। গাড়ি ঘোড়া আসা যাওয়া করতে পারে এদিকে? না, এখন তো কিছু করে। আগে তো গাড়ি কি, একটা বাইক বা স্কুটার কোনো মতে যাইতো, আমরাও কত কষ্ট করে হাঁটতাম। এখন কি চান আপনারা? হ্যাঁ? আপনি কি চান আপনারা? এখন চাই যে আরো মানে রাস্তাটা তাড়াতাড়ি ওই দিকটা যে যতটুকু স্যাংশন হইছে হইয়া যাক গা। কেননা ওই দিকের মানুষরা অনেক ঠিক মতো ওই যে দুইবার হানা দিছে, এই জায়গাটা ভাঙছে দুইবার, তিনবার, তিনবারের মাথা ওখানে আবার দিছে। না হইলে ওই দিকের মানুষ এইদিকে আইতে পারে না, এদিকের মানুষ ওইদিকে যাইতে পারে না, এমন অবস্থা। এখন যতটুকু হয়েছে তাতে কি আপনারা খুশি, মানে বাকিটা পুরোটা হয়ে যাবে? হ্যাঁ। কাজটা বন্ধ রয়েছে কি কারণে? বন্ধ হয়ে গেছে, শুনতাছি বৃষ্টির লিগা মানে করতে পারতাছে না। আচ্ছা, আচ্ছা। এই যতটুকু কাজ হয়েছে, এটার মধ্যে কোনো ঘোটালা হয়েছে? না, না, কি, আমরা তো কোনো ঘোটালা দেখতাছি না, সবই আছে, রডও আছে, এই যে সুরকি, ভালো সুরকি। কাজ কি ভালো হইতাছে না খারাপ হইতাছে? আমরা তো দেখতেছি খুবই ভালো হয়েছে, আমরা খুব সন্তুষ্ট। কিন্তু রাস্তাটা তাড়াতাড়ি হইয়া গেলে গা আমরা। আপনার বাড়ি কোথায়? এই যে, এই যে। কোন জায়গাটা? কি ধরে জায়গা? এটা হলো গোর্খা বস্তি। এই যে আমার বাড়িটা এটা। এই যে কইতে গেলে। ঠিক আছে। 30-40 বছর আমরা আন্দোলন করছি রাস্তার জন্য। হইব, হইব, হইতে আছে নাকি? যাই হোক, মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী মানিক সাহার দয়ায় উনি এসেছিলেন একটা কাজে, আসার পরে উনি দেখে গেছে রাস্তাটা হয়ে যাবে। এখন যে কাজটা হইতে আছে, কাজটা খুব সুন্দরভাবে হইতে আছে। কাজটাতে কোনো ইয়ে নাই, কারণ আমরা এলাকাবাসী যারা, যে কোনো সময় আমরা আইয়া দাঁড়াইতেছি, কাজটা কীভাবে হইতে আছে, রডও দিতে আছে, সুরকি হয়েছে, সুরকি হলে পাথর সুরকি, এখানে অন্য কোনো সুরকি নাই, আমরা দেখতে পারি না এখানে সুরকি আছে এখনো। কাজটা এখন সুন্দরভাবে হইতে আছে। আপাতত ওনার সাথে যখন কথা বললাম, বললো বৃষ্টির জন্য আমরা করতে পারতেছি না। আমরা এই জন্য অফিসেও দুবার তিনবার গেছি এলাকাবাসী, যে রাস্তাটা তাড়াতাড়ি হোক। এবং উনি বললেন যে শঙ্কর দেবনাথ, উনি বললেন ইতিমধ্যে আমরা রাস্তার কাজ আরম্ভ করতেছি। এই কাজের মধ্যে কোনো গাফলতি নাই এবং কাজটা সুন্দরভাবে হইতে আছে। এটা আমরা সবাই যে, যখন আমরা ঢালা হয় আমরা সবাই থাকি, যখন আমরা রড বাঁধতে আছে তখন এলাকাবাসী, বিশেষ করে ক্লাবের তারা সবাই আসে দেখে কিন্তু এখানে কাজের মধ্যে কোনো ঘোটালা নাই কিন্তু এটুকু। এখন আমাদের একটা ডিমান্ডারি যে তাড়াতাড়ি যাতে হয়ে যায়। এটা আমরা আপত্তি, আপনাদের মাধ্যমে কাজটা যাতে তাড়াতাড়ি হয়ে যায়। এখন পর্যন্ত যতগুলি ঘোটালার মতো কোনো ঘোটালা নেই এই কাজের মধ্যে, কারণ আমরা নিজেও দাঁড়ায় থাকি, আপনার প্রায় দাঁড়ায় থাকি যখন কাজকর্ম হইতেছে। কতজন ফ্যামিলি এই জায়গা? প্রায় 70-80 ফ্যামিলি আছে। এবং এই রাস্তায় আমাদের মেইন নাম। জায়গাটা কি ধরে? গুরকা বস্তি। গুরকা বস্তি কোন জায়গা? এটা গুরকা বস্তি ধরেন, এটা তো ভোলাগিরি করলো, এটা অ্যাকচুয়ালি গুরকা বস্তি, এখন গুরকা বস্তি কোন জায়গা? মেইন গুরকা বস্তি এখন। এমন আজকের এই রাস্তাটা যতটুকু হয়েছে বা আপনারা চলাফেরা করতে আগে অসুবিধা ছিল, আপনারা এখন এই রাস্তাটা হওয়ায় কতটুকু খুশি এবং আর যতটুকু কাজ করেছে এটার ভিতরে কোনো কি দুর্নীতি বা কোনো কিছু আছে এবং মনে করেন? দুর্নীতি তো নেই, এটা তো একদম মানে, আমরা যতদূর বুঝি, আমরা তো টেকনিক্যাল মানুষ না, এখানে যতদূর আমরা বুঝি যে এখানে কোনো রকম ইয়ে নেই, মানে ঘোটালা বা দুর্নীতি, কারণ সবাই দেখতেছে, ক্লাবের লোক, নেতৃবৃন্দ বা অফিসের লোক সবাই দেখতেছে। তো এখানে দুই নম্বরে হইতেছে কিনা এটা টেকনিক্যাল মানুষ কইতে পারবে। তো যতটুকু আমার অভিজ্ঞতা, আমি কিছু কাজ করছি, মনে হয় না। হ্যাঁ, কারণ এখানে যখনই কাজ আরম্ভ হয়, আমরা অতি উৎসাহের সহিত আমরা সবাই আইয়া দেখি যে এই কাজটা কি হইতেছে। হ্যাঁ, কারণ এরকম কাজ তো এখানে আর দেখা যায় নাই, যে এইভাবে রড বান্ধা, এইভাবে ঢালাই করা, এইভাবে সেই করা। এতদূর পর্যন্ত আমরা খুশি বা কোনো রকম ইয়ে হয় না। কিন্তু প্রশ্নটা হচ্ছে, এখন যদি পুরা রাস্তাটা হয়, এখানে উনি তো বললো 70-80 পরিবার, আর একটু বেশি হবে, ধরেন হাজার খানেক লোক আমরা daily up down করছি এখানে এই রাস্তাটা দিয়ে। এটা মনে করেন এটা আমাদের প্রাণ লাইন। হ্যাঁ, এখান দিয়ে আমাদের যেতে হবে, আসতে হবে। তো মাঝে দিয়ে আমাদের বৃষ্টির কারণে আমরা প্রায় 2-2.5 মাস আমাদের এখানে অনেকের বাইক টাইক নিয়ে বাইরেতে কষ্ট হয়েছে, এমনকি হাইট্টা যাইতেও আমাদের কষ্ট হয়েছে। কিছু বাচ্চা আছে যারা স্কুলে যায়, তাদের তো এখনো কষ্ট। হ্যাঁ, ওই মানুষের বাড়িতে আজকে একটু ইয়ান্দা রাস্তা হওয়াতে, হ্যাঁ, আজকে মাত্র বাইক চলতেছে, নাইলে মানুষের বাড়িতে বাইক রাখতেছে। হ্যাঁ, রাত্রিবেলা একটা মানে একটা বাইক রাখা অন্য বাড়িতে, এটা তো একটা মানে বিশাল সমস্যা। এই সমস্যাটার থেকে যাতে মুক্তি পাই, হ্যাঁ, আপনাদের মাধ্যমে আমরা জানাতে চাই ডিপার্টমেন্টকে এবং ঊর্ধ্বতন কর্মচারীকে, যে যাতে অতি তাড়াতাড়ি কাজটা শুরু হয়। তো কাজটা ওনারা, আমরা যতটুকু খবর নিছি যে ওই দিন শঙ্কর দেবনাথ মাননীয় ইঞ্জিনিয়ার সাহেব, ওনার কাছে আমরা গেছি। তো উনি বললো যে আমরা তো কাজ অতি সত্বর ধরতে চাই, যত তাড়াতাড়ি আমরা শেষ করতে পারি ততই। কন্ট্রাক্টর সাহেবও সেম কথাই কইল, কিন্তু আমরা বৃষ্টির লেগে আর রিস্ক নিতে পারতেছি না, আমাদের গাড়ি ঢুকতো না, এই কারণে আমরা কাজটা করতে পারতেছি না। 5-7 দিন যদি রৌদ্র থাকে আমরা কাজ শুরু করে দিই। এখন তো যতটুকু কাজ হয়েছে, কেমন লাগতেছে আপনার? না, এটা তো ভালো। এই যে গাড়ি আগে ওইখানে আয়া থাকতো, এখন তো ধরেন কারো কারো গাড়ি এখানেও রাখে। হ্যাঁ, তো এটা দেখতেও তো সুন্দর লাগে। তো এখান থেকে পুরাটা যদি হয়ে যায়, তাহলে গাড়ি নিয়ে অনেকে একদম বাড়ির সামনে রাখতে পারবে। অনেক এখানে আবার ধরুন পেশার ড্রাইভার তার নিজস্ব গাড়িটাকে, মানে ডিপার্টমেন্টের গাড়িটাকে বাড়ির সামনে রাখলো, আবার আসতে পারলো। এই যে সুবিধাগুলো, হ্যাঁ, এটা তো হবেই। পাশাপাশি চলাচলের যে একটা, এই যে রাস্তাটা দিয়ে আসতে গেলে ওয়ালের সাথে ধরতে হয়, বৃষ্টি হলে পিচ্ছিল খেতে হয়, এই ভয়টা থাকবে না। Amchokmungo fail khlai rwjakma bagwi Rabindranath Thakur Mahabidyalaya-ni duar tala khachiwi khorang tisalaikha rwngsrwngnairok. তোমাদের এই আন্দোলন আজকে? পাশ করার দাবি। কেন পাশ করার দাবি? তোমরা পরীক্ষা দিছো না? আমাদের ভুল রেজাল্ট প্রকাশিত করার জন্য। তোমাদের কি হয়েছে? আমাদের ভুল রেজাল্ট প্রকাশিত করার জন্য। কিভাবে বুঝলা তোমাদের ভুল রেজাল্ট? প্রতি বছর এরকম করছে। Amchokmungo kwbang kuk rwngsrwngnairokno fail eba chenmani bagwi Rabindranath Thakur Mahabidyalaya-ni duar sowi khorang tisalaikha o rwngnok kotorni rwngsrwngnairok. Obono twi hatibarni kawi tongkha kesa kereng wnglaimani. Rwngsrwngnairokni sanmung wngkha tabuk jotono pass khlai rinani wngsitung tei je subject back phaijakrokbo clear wngnani nangnai hinwi sanlaikha. উদ্দেশ্য তোমাদের এই আন্দোলন? আমাদের ভুল রেজাল্ট প্রকাশিত হয়েছে। কিভাবে বুঝলে তোমাদের এই ভুল রেজাল্ট? ত্রিপুরা ইউনিভার্সিটির আন্ডারে 25টা কলেজ, তার মধ্যে প্রায় 19,000-এর এক্সাম দিছে, মাত্র পাস করছে 3,000, বাকি সব ফেল। আমরা তো ফেল করানো স্টুডেন্ট না, আমরা সব এক্সাম দিছি, ভাইবা দিছি, অ্যাসাইনমেন্ট দিছি, ইন্টারনাল দিছি, মানে time to time সব কিছু দিছি, তারপর আমরা পাস করাইছে না, ফেল করাইছে। আমরা একটা সাবজেক্টে ব্যাক হওয়ার কথা, সবটি সাবজেক্টে ক্লিয়ার ব্যাক হয়ে রয়েছে। তোমরা কি পুরা কলেজ আজকে সবাই? আমরা সব second semester student, আমরা সেকেন্ড সেমিস্টার উইঠা গেছি গা, ইন্টারনাল এক্সাম দিলাইছি, ভাইভা দিলাইছি, এরপরে মার্কও দিলাইছি আমরা। তারপরে তারা রেজাল্ট আউট করছে, 6 মাস পরে দেরি করে তারা রেজাল্ট আউট করছে। আমরা second semester exam আওয়ার আগে আমরা তারা রেজাল্ট আউট করছে। তোমরা কি চাও এখন? আমরা এখন চাই আমরা কোয়ালিফাই করে দেওয়া হোক, আমরা থার্ড সেমিস্টারে ব্যাক ক্লিয়ার। এটা কি সবাই? সবার দাবি একটা। সবার দাবি একটা। তোমরা পরবর্তী সেমিস্টার ওঠার? ওঠার জন্য আমরা এটাও কইছি না যে আমরা ব্যাক শুদ্ধা ক্লিয়ার করেন, আমরা কইছি যে আমরা থার্ড সেমিস্টার এক্সামের সুযোগ দিয়া দেন, আমরা থার্ড সেমিস্টার উঠে গিয়ে এসে ব্যাক ক্লিয়ার করি। এটা কি, কোন কলেজ এটা? এটা রবীন্দ্রনাথ ঠাকুর মহাবিদ্যালয়। বিশালগড়। বিশালগড় রবীন্দ্রনাথ। কটার সময় অবরোধটা করছে? আধা ঘন্টা হইছে। আধা ঘন্টা। পুলিশ আইছে বা কোনো উচ্চপদস্থ অফিসার আইছে? কোনো উচ্চপদস্থ এখানে প্রশাসনিক কর্তারা আইছে এখানে? আইছে, পুলিশ আইছে। কি কইছে? কিছু কইছে না। শুধু জানছে আমরা তো। তোমরা কি আন্দোলন চলবে? চলবে, যতক্ষণ প্রিন্সিপাল বাইরে হবে, ততক্ষণ আমরা আন্দোলন চলবে। কি কারণে তোমাদের এই অবরোধ? বিগত আমরা অনেক দিন যাবৎ 2 সপ্তাহ ধরে আমরা ঘুরছি কলেজের বিষয়ে। আমাদের 88% স্টুডেন্ট রবীন্দ্রনাথ ঠাকুর কলেজের সব এভরিথিং ফেল করে দিয়েছে। কারণ কী বিষয়ে ফেল করেছে? বিষয়টা হলো আমাদের যে 18 মাস বিগত আমাদেরকে এইভাবে ঘুরাইছে, ঘুরানোর পরে তারপর আটকা করে আমরা সেকেন্ড সেমিস্টারে তো উঠছি, ওঠার পরে আমাদের আটকা করে রেজাল্টটা দেওয়া কি ঘুরাইছে? কি ঘুরাইছে? ঘুরাইছে আমাদের এক্সামের বিষয় নিয়ে। মানে এক্সাম টাইম নিয়ে ঘুরাইছে নাকি? টাইম নিয়ে অনেকটা সময় লাগাইছে আমাদের। সময়। সময় লাগানোর পরে আমরা অনেক দিন ধরে ঘুরতেছি। আমরা ইউনিভার্সিটিও গিয়ে আন্দোলন করছি। আন্দোলন করার পরে এখান থেকে ইয়ে আইছে যে কথা কইছে যে কলেজের তারা জানে সব কিছু, কলেজের বিষয়টা সবাই জানে, কলেজের তারা জানে, কলেজের ম্যাম সবাই জানে। এখন কি চাও তোমরা? এখন আমরা চাই যে প্রত্যেকটা স্টুডেন্টের কোয়ালিফাই করে দেওয়ানো হয়, আর আমাদের যে ব্যাকগুলো আছে, ব্যাকগুলো আমরা ক্লিয়ার করি। এটা কি ঠিক হইব? মানে ফেল করলে তারপর পাস করা, এটা কি ঠিক? ফেলের কথাটা যেটা, সব কি আর মনে করেন আমি আরো 10-15 জন মিলে আমরা গজমূর্খ, আরো স্টুডেন্ট কি গজমূর্খ নি? তারা তো ভালো নাম্বার পেয়ে পাস করার যোগ্যতা রাখে, তারার লগে কেন এমন করা হইলো? তোমাদের মূল দাবি কি? আমাদের মূল দাবি একটাই, আমাদেরকে পাস করাতে হইবে। কোন কলেজ এটা? এটা রবীন্দ্রনাথ ঠাকুর। তোমরা কতক্ষণ হইছে এখানে গেট তালা দিয়ে বন্ধ? বিগত আধা ঘন্টার মতন হইছে আমরা। কেউ আইছে কোনো প্রশাসন? না, এখনো এমন কোনো প্রশাসন আইছে, প্রশাসন এসে তারা ওই তারা ইয়ে করতেছে। যদি তারা না মানে তোমরা পরবর্তী কি থাকবো তোমাদের স্টেপ? আমাদের পরবর্তী পদক্ষেপ যেটাই, আমরা কলেজ তালা, আমরা আন্দোলন আমরা স্টার্ট রাখবো। আর একটাই দাবি, তোমরা পাস করে দিতে লাগবে। হ্যাঁ, এটাই আমাদের দাবি একটাই, আমাদেরকে কোয়ালিফাই করতেই হবে। কোন কলেজ এটা? এটা রবীন্দ্রনাথ ঠাকুর মহাবিদ্যালয়। Tangsalo Anganwadi Center o sebuk khlainai rok borokni kwbangma sanmung sanlai lahar kasulaikha. Tangsalo Anganwadi Center o sebuk khlainai rok borokni kwbangma sanmung sanlai lahar kasulaikha. Yagulo koktwma thumnai rokni bwskango phai Anganwadi ni sebuk tangnai khoroksa ano sawi khwnarikha borokni twini jwngjal, chamungni jwngjal, teibo kwbangma jwngjal tongo, phiyaba amorok borok amswk nailiya. Borokni tabuk sanmung wngkha borokni dormai bari riwi rijakna wngthung. Kwbangma bedekni juda juda samung tangnai rokni khai dormai bari rijakha, phiyaba borokni khai tabuk sakho jora bari rijakho. Borok omono twi thanai 2023 bisini 12 December salmario Delhi ni Jantar Mantar o thangwi khorang bo tisalaikha. Yagulo DM ni thani bo deputation rilaikha, phiyaba tabuk sakho jora mungsa yapri sejakyakho. Aboni bagwi borok tangsalo hadumung phunuklai Kamalpurni simi Agartala lahar kotor kasulaikha. Borok teibo saka borokno kuchuk beremni adongrok phaiwi signature khlaiwi riya sak borok lama kasuma rosawi naharya hini damrok rikha. Bureau Report, North East Tripura. বিভিন্ন রকম সমস্যা tongo, phone-ni somosya, chini tin-ni somosya, bibhinno chamani somosya, aborokno chwng sa saliya. Hingkhe bibhinno chwng sara dunia kam khaiwi ASHA, wngkha worker, worker, bibhinno kaj khaiwi buini onek kisu kormochari rok beton bari rikha. Bwskangni dokholo kisu din age SPO rok borok 12,000 khlai barijakha. Hingkhe chwng aswk tini naidi onek nasing tongkha, budget adhibeshon paikha, budget adhibeshon paikha tongwi nasing tongkha, aphuru chini kok uli khaiya. Hingkhe tabuk rajyo sorkarni adhibeshon choli tongo, aro chini kok uli khaijakya. Hingkhe aboni bagwi chwng maniliya, chwng onek borokni aro apply khaikha, director o thangkha, DM o, sorry, DM office o bo age kisu din age chwng deputation khlaikha. Joto jaga no chini je manthai khlaikha. Hingkhe chwng Delhi porjonto thangkha, 2023 ni December 12 tarikh chwng Delhi thangkha, Delhi porjonto khlaikha. Hingkhe abo kunu phol maya. Hingkhe aboni bagwi no chwng naidi, teibo Chini oro chini department hoite, jekono minister hoite phaiyo, jekono MLA hoite phaiyo, chwngno signature riya porjonto chwng oro tongnai. Chwngno bejani ageno bejani biruddhe ghosona ma khainai, chwngno ghosona khaiya khe chwng oroni kutumya, tei oroni thangya chwng thuna na thunai. Bo jaga o norok lama kasu tong? Chwng o jaga koi belphang bari o lama kasu tong hai ero. Belaino hamya wngjak 10 Buniyadi rwngnokni Mandai amchai tangsalo kholopjak kainwi Anganwadi center. Tripura haste hapangni Social Welfare and Social Education bedekni bising Mandai ICDS ni bising Haring ADC village ni Irani Twisa Anganwadi tei Hai Pholokphang ADC village ni Hai Pholokphang Anganwadi center ni worker tei helper rok sakni muchung twino wnglai tonglaisio. Tang salono kholopjak kainwi Anganwadi center. Cherai chikon chikon rok tiffin box twi lai Anganwadi center o jora kolok romwi bachai nasingwi tongma yagulo nogo kiphilwi thangbaikha mungsa wngliya. Bedekni saktharma kwrwini bagwino worker tei helper rok sakni muchung twi chalok tonglaisio rwng. Borokno kebengwi tamo yapri seno hapang tabuk obono naithai. Bureau Report, North East Tripura. Samungo saktharma nukjakliya NEC colony SB rwngnokni rwngphrwngnairokno. Sir, স্টুডেন্টগুলি তো এখন পর্যন্ত ক্লাসে ঢুকতে পারেনি, আপনারা দেরিতে আসার কারণে। তখন কি স্যার? হ্যাঁ, কেন বা দেরি হচ্ছে? Poschim Tripura hangkhorni Mandai, Hejamara tei Lefunga IS ni bising khopjak Tiprasa kami amchaini rwngnok belaino hamya. Abo simiya rwngnokni rwngphrwngnairok samungo saktharmani nukjakya. Tei bedekni bo saktharma kwrwini bagwi. Amtwi haino kaisa patimung haino hai kasui phaijaokha Mandai IS ni bising khopjak NEC colony SB rwngnokni. Rwngnokni rwng belaino hamya wngwi kwlaikha rwngphrwngnairokni saktharma kwrwini bagwi. Rwngnok phungni damcharni simi chengjakna kwlaio. Phiyaba phungni damchuku tamwi thangwibo khoroksa rwngphrwngnaino phano nukjakya rwngnogo. Rwngnokni khoroksni rwngphrwngnaini bising khoroknwi rwngnogo sokpaikha. Damchar tamwi soti brwichiba tamma jorao. Tei salbrum brum thaisano kok thanglaisu khlainani jwngjalo kwlaina nangma bai rwngnogo sokphaina lero tei kebo kheba lelama naharjak. Amchaini lukurok kok sijakha amtwikhai mang cholikhai rwng srwngnairokno sabo phwrwngnai. Tabuk obono naithai o patimungo hapang bedek ADC hapang tamo yapri seno. Bureau Report, North East Tripura. Sir, স্টুডেন্টগুলি তো এখন পর্যন্ত ক্লাসে ঢুকতে পারেনি, আপনারা দেরিতে আসার কারণে। তখন কি স্যার? হ্যাঁ, কেন বা দেরি হচ্ছে? গাড়ির ব্যাপারটা। গাড়ির ব্যাপার। এখানে কতজন আছে? পাঁচজন আছে। কতজন আছে এখানে teacher, sir? Teacher সাতজন আছে। সাতজন। ছুটিতে কয়জন? ছুটিতে আপাতত দুজন আছে। দুইজন। হেডমাস্টারের নাম, স্যার? হেডমাস্টার না, তোমার ইনচার্জ আছে। ইনচার্জের নাম? হ্যাঁ? ইনচার্জের নাম? আমার বিপ্লব রায়। Biplab Rai. School to 8ta ni simi wngma le. Hwnkhe norok khe dam bwswk wngkha oro phaimani school khuljakya, tabuk khuljago khe. Tabuk khulode. Yang kisa naisidi, iko rwngnok jora mote khulukya, obo hai khe cherai rok iko khapurumwi tonglaio, rwngnok bisingo ma habya, o bisingo norok sao tam sana muchung. Ang dati phaikhe sao ta. Dati phai. Master rok dati phaikhe sao. O rwngnok ni bumung? Tamde. Ha? Time 8ta wngna le? 8ta mani bwla, tang 9ta khairi suku. স্যার, আজকে তো আপনারা স্কুলে 8:30 উপরে বেজে গেছে, ঠিক না? ঠিক আছে। তারপরে স্টুডেন্ট তো চলাফেরা করতেছে, যে কোনো সময় ওই এখানে হুক লাইন দিয়ে সেলোগুলি তুলতেছে, যে কোনো সময় শর্ট খেয়ে শর্ট লাগতে পারে। আপনারা কেন আজকে দেরি হচ্ছে? আমার তো, আমি তো সাধারণ মানে টিচার তো, টিচার হলেও গাড়ি তো আমার তো নাই, তবে গাড়ি দিয়া আনো লাগে। তো আমি একটা অটো পাইতেছে আর কি, অটো দিয়া আছে, গাড়ির জন্য অপেক্ষা করতেছে, একটু দেরি হয়ে গেছে আর কি আমার। একটু দেরি হয়েছে। ও, স্টুডেন্ট তো এখন তো স্টুডেন্ট তো 8টার আগে এসে এখানে চলাফেরা করছে। কতজন আছে এখানে স্যার? এখানে টিচাররা? টিচার সাতজন আছে। সাতজন? সাতজনের মধ্যে তো মানে ইয়ে আর কি, ছুটিতে আছে। ছুটিতে সাতজন? না, সাতজন না। কয়জন? দুইজন ছুটিতে আছে। কয়জন? দুইজন। দুইজন। আর বাকিরা কেন আসছে না? টাইম তো হয়ে গেছে। এটা তো আমি জানি না, বাকিটা কি ব্যাপারটা আমি জানি না। আমি তো মোটামুটি রেগুলার তো স্কুলে আই। তবে গাড়ির ব্যাপারে একটু দেরি হয়ে যায় আর কি। আপনি সব সময় গাড়ির ব্যাপারে একটু দেরি হয়। আর বাকিরা তো বাইকগুলি তো আসে, তারপর আসা যাওয়া করতে তো টাইম আগে তো আসতে পারে না। এটা তো তার ব্যাপার, এটা তো আমি জানি না। আমি তো টিচার। তো দেখো, আমার যে স্কুলে তো মানে গ্রুপ ডিই নাই, গ্রুপ ডি তে নাই। তো আমি তো আপাতত রেগুলার I সব সময়। আপনার নাম? আমার নাম তো স্বাধীন। স্বাধীন দেববর্মা। হেড, এখানে ইনচার্জ নাম? ইনচার্জের নাম তো বিপ্লব রায়। বিপ্লব রায়। আর আছে মানে এমনি, এমনি এখানের আইএস তো কোথায়? আইএস? আইএস তো মান্দাই। মান্দাই। স্কুলের নাম? স্কুল তো লেখা আছে NS school, LG school. কতজন আছে এখানে? স্টুডেন্ট? হ্যাঁ? মাত্র 22 জন আছে। 22 জন। অসংখ্য ধন্যবাদ। Abo sabak laithani BJP netani bokhorok phatirwi bwjakha. Abo sabak laithani kisa kok banglaima baino BJP netano bokhorok phatirwi rikha councillor. Ur nanglaijak tabuk belaino obono twi patima thai Khowai Puro Porishodni 14 number ward amchaio. Abo sabak janai hini khwnawi naharna thangmani maniya wngwi tangwi angkhe abo sa maniya wngna klai hini swngthani obo haikhe bujaknani nangkha. Kok hinkhe baksa abwsa man phano borokni pukhiri se kwrwi. Hinkhe pukhiri tongnairok hinkhe tangwi maniya wngna klai. Abo haikhe jora kolok romwino swngmung swngjak khe councillor yagulo yak tisakha BJP netano. আজকে শুনছি মাছের পোনা দেওয়া হইব 14 নম্বর ওয়ার্ডে। আমি মণ্ডল সভাপতিরে ফোন করছি, যে শুনছি আমার মাছের পোনা দেওয়া হইব, আমি তো কইতাম পারি না, তারা একটু ফোন করে জানিয়ে। আমি কই এমন এমন শুনছি, ওরা যাই কি করতাম, কয়, "তুমি যাও, আমি কথা কইতেছি কাউন্সিলর লগে, তুমি যাও, পোনা পাইবা।" তা আমি যথারীতি গেছি, গেছি পরে তো পোনা দিছে দুইজনরে। তা আমি কাউন্সিলরে কইলাম যে, "আমরার পোনা কই?" গাড়ি লিয়ে আয়া পড়তেছে পরে আমি জিজ্ঞেস করি, "আমরার পোনা কই?" কয়, "দুইজনের সিলেকশন হয়েছে, আর কারোর হয়েছে না।" আমি কই, "আমরা পুকুর থাকতে এমনও মানুষ আছে, যারা দেওয়া হয়েছে যে আর পুকুর নাই, তা আমরা গেলে পুকুর পাই, পুকুর থাকতে পোনা পাইতাম না।" দেখো, যেটা সিলেকশন হয়েছে, এইটাই। দুসরা কোনো কথা কইছে না। আমার লগে হ্যাঁ তর্কাতর্কি শুরু করছে। আমি কই, "আমি তর্কাতর্কি করতেছি, আমরা পুকুর আছে, পোনা পাইতাম না করে।" পোনা হইতো না, যে সিলেকশন হয়েছে, তা ওই যে, ওই ভাই বাদ দিয়ে পাইতাম না। এটা লইয়া তর্কাতর্কি শুরু হয়েছে, বলতে হ্যাঁ আমার আয়া চড় মেরে দিছে। চড় মেরে দিছে বলতে আমি জিজ্ঞাসা, "চড় মারছিস কেন?" কইছে বলতে হ্যাঁ আবার আইছে কোথায়? তখন আমিও এবারে চড় মারতাম গেছি। তখন হাতাহাতি হয়েছে, হাতাহাতি হয়েছে বলতে হ্যাঁ আমার এটা কিতা জানি, এটা দাবি মারছে না কিতা, ধাক্কা মারছে, আমি কিতা ব্যালেন্সারে দিন আমি দেহে আমার ফালা দিছে। ফালা দিছে, আমার পা, মাথা ফাটাইছে, পাও ভাঙছে। এরপরে এক দীক্ষা দিন, আবার এক দীক্ষা দিন বসে। কত নম্বর ওয়ার্ডের কাউন্সিলর? 14 নম্বর ওয়ার্ডের কাউন্সিলর সিন্ধু পাল। থানাতে মামলা করছেন নি? মামলা করুম, অবশ্যই করুম। আমরা কথাবার্তা চলছে। ঘটনা জানেনি মণ্ডল নেতৃত্ব? মণ্ডল নেতৃত্ব এখন জানে কিনা জানি না, তবে মণ্ডল সভাপতির কথাই আমি গেছিলাম পোনা আনতে। এবং আরেকটা কথা আমি কয়ে রাখি, গত কিছুদিন আগে যে বন্যা হয়েছিল, তখন কাউন্সিলর সিন্ধু পালের ভাই ওই বন্যার যে আমরা সবাই পাড়ার যারা ওয়ার্ডের আমরা কর্মকর্তারা আছে, সবাই আমরা অ্যারেঞ্জমেন্ট করছিলাম থাকার লেগে, যারা বন্যার ক্ষতিগ্রস্ত হয়েছে, জল উঠছে। সিংহ পালের ভাই রাত্রেবেলা গিয়েছিল, হ্যাঁ, তো মাংস দিয়ে ভাত দিতে গিয়ে, তখন কওয়া হয়েছে যে মাংসর অ্যারেঞ্জমেন্ট নাই। তখন ওইখানেও হাতাহাতি করছে, আমরা কয়েকজন কার্যকর্তারা মারছে সিংহ পালের ভাই, কিন্তু এটার কোনো বিচার হয়েছে না এখন পর্যন্ত। Tinini Kokborok koktwma aswk jora, salbrumni koktwmani updates manna bagwi chwraiwi naitongdi North East Tripura channel.